Me vodet tud all en-dro din, dre ar sonerezh, dre an dañs, ha hag penaos ha dre pegañ skritelloù ha traoù, memes tud a oant re stag deus, deus an dra tek anem da begañ skritelloù evit ur blijadur. Ur wech c'hoazh emañ savet ar glizh. Fentus oa he rak e-mesk ar studierien zo bet aferioù 'vel manifestadegoù evit ma c'hellfe ar baotred mont ba kantchoù ar merc'hed. Añje oa sioul. Soñj 'm eus zo bet ur mell manifestadeg 10,000 den. Diouzhtu zo bet ur rengennad tud, me oar, ha klevan ar paotr-se lâret e galleg Ah bah, toutes les armées du monde, ouais, sauf l'armée de notre camarade Mao, ouais. Ha me non lâret ha ma c'houdennet d'an arme c'houdennet da arme Mao, eh, petra met zon dramneket ha droiket mat bast e benn. Gant sañset da vont d'ober ma roñje e Lanliwe. Pa 'm eus bet ma follenn da vont d'an arme, a oan kaset 'barzh commando d'infanterie de marine de Maisons-Laffitte, Madoù. Me 'ma bet despet. Hag a-raok fin ma c'hoñje zo bet lâret din gant ar c'habiten penaos e oan bet kaset du-hont benn-kaer 'balamour oan merket oan ur fichenn oa warnon evel evel penn kalet kwa.